Guwahati IIT Alcheringa along Thangthang niphai hini arni kepadopon Battle of the Band Rockophonics along Karbi Anglong pen Armor Band atum chepatedunsi kechengsi anong-e kachepalongdun. Kedamtang apor pen tame Armor Band atum along along chepatedunbomsi nong-e kachepalongdun tame dolo. Lasonsi 2023 aningkan music ahin aning kehangpik bang throk atum chelangsi Armor Band senglo. Lason thakthaksi Thangthang niphai hini arni Guwahati IIT Alcheringa along kapadopon Rockophonics along tame chepatedunsi kechengsi anong-e chepalongdunlo. Armor Band along Jermin Hansepi, vocalist, Jatin Ingti, lead guitarist, Bordili Terang, bassist, Sambit Sharma, drummer, Jugesh Singnar, rhythm guitarist lapen Rajesh Rongbongkro, band manager pusi chinipon. News report, Karbi Anglong Live.